Shalom Horsa Manginang, pajupang musita di programon, ima ibadah minggu tanggal 8 Februari 2026, minggu seksagesima, manang 60 hari adorang so haheheon. Turpuni jamitata dibuat sian kitab Sada Musa bidu 12, mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat 5. Topik ni minggu, dipasu-pasu asagabe pasu-pasu, diberkati agar menjadi berkat. Turpuni jamita boy macam jaha di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Nah di hita halak Batak, hata pasu-pasu jojok doi di patudos tu hatuaon. Halak na terpasu-pasu ima halak na puna hamoraon hasangapon doh tagabeon. Alai molo diha Kristenon, na didok na pasu-pasu ima na marhonaan tu asiniroha persauran doh tugas dan tanggung jawab. Na parjolo tabereng pasu-pasu sebagai asiniroha. Pasu-pasui ndada upani lo jattai. Alai si leho doi siat debata. Manang somal lido halak sola gracia ina halak Kristen Protestan. Tarajumi do na di pasu-pasu debata pe hita ndada ala natama hita manjalotsa. Alai ala ni holong di debata sambing doi. Na paduahon pasu-pasu sebagai persauran, pasu-pasu na ubalga na diguluta ndada ahana adong di hita. Alai isedo na mandongan hita. Panugu-nugu ni debata diguluta ido pasu-pasu na ubalga sian sasudena. Na patoduhon pasu-pasu sebagai tanggung jawab. Di Bibelon diajar hodo tuhita dan hea masohot pasu-pasu tuna majalo. Alai mabaur doi mengalir terus menerus dan tidak berhenti di satu orang. Di pasu-pasu pehita ndada gabe wadah manang penampungan berkat hita. Alai gabe saluran na pasahaton pasu-pasu ima muse hita tudongat tanah asing. Natabere mah haturangan ditulpuk tadi sona manginang. Dipilih debata si Abram laho patulus sos sakap ni debata tu tanon ima gabi pasu-pasu tu saluhut bangso na di portibion ditongos debata do ibana borhat mana dikot tano hatubuan na borhat tu tano na dijanjiho debata tu ibana adong tolu na dijanjiho debata tu si Abram na parjolo tano baru gabi bangso na bolon baru dohot gabi pasu-pasu sian awal hirana so masuk akal do janji di debata on dijanjikan di bata tu ibana tano HP disuruh do ibana mana di kota tano hatubonna tanah kelahirannya tanah milik leluhurnya harus dia tinggalkan dan Tuhan menjanjikan tanah lain yang belum jelas keberadaannya do pak dia do tano on sadia do bulak ni tano jala purani do tano sasitong natang bino torope HP ikut polon nama tano naung adong hian di bana baru dijanjikan di bata muse ibana gabi bangsona bulun sementara istrina si Sarai pe mandul do. Dapat tolo dijanji mamuse didok debata ibana gabe pasu-pasu tusu di bangso di Portibion. Sementara di hutan sendiri pe ibana aisoise. Lam tu bangso na asing. Alai justru sian kondisi si songonondo naing patudo ni debata tu hita ai ibana do debata pargogo naso hatu dosan na puna langit do tano dang adong naso tarpatu pa debata asal mahita porsea. Na parjolo debata manjanjiot tano tu si Abraham. Dijanjiot debata ado tano tu si Abraham alai syaratna cukup ekstrim. Ikon lau ibana mana dikot tano hatubon nai. On masalah komitmen na dituntut debata sian halak na porsea. Halak na pinilin debata ima halak na olo memutus hubungan dengan dunia dan bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Ilo makana diguari hita halak na porsea manginang atau orang yang percaya. Percaya adalah meyakini sesuatu sebagai sebuah kebenaran walaupun kita tidak melihatnya atau kita tidak mendengarnya langsung. Situasi sonon pe jojok do masa di pergulo saya ada pari. Gudang do pe halak na bertahan di perkerjaan na tumpe tertekan ibana jeledak sonang pakilalaan na holan ala nama biar menganggur dang adong anon percarian ini bana. Nasi Abraham nama mora do ibana di Urkasdim bapak nasi Tera sahala pengrajin patung jelas sangat laris do usahanya molo masih gantung tu portibiot do si Abraham ngana oto ibana ditinggal hun ibana hasonangan na adong di hutana gabelau ibana tu hutani halak naso takas do pe binoto songo dia kondisina na alai ala udut do ibana tu di bata diulah hun ibana do sudi hatani di bata ditadikon ibana mahutana lau ma ibana do si Sarah istrina do silot anak ni hahanai tutano na disuruh debata tu ibana. Na paduahon debata manjanjihon bangso na bulon dohot goar na balga.
Dijanjiot debata do tu si Abraham ikon gabi bangso Nabulon ibana jala baheroni debata ama gabi balga guarna. Hape situasi na hati hai istri na si Sarai mandul alani ido riko si tuturo memang hapersioni dinalaho majalo hatani debata. Iman sangat diperlukan dalam mempercayai firman Tuhan. Didok musi disi pabalgaoni debata ama guarna. Ditiki marluba nasa bangso mengalului hasangapon di gorna sidabe ima dina marsaka bangso Israel pajongjokon menara Babel Roma tonani debata susi Abraham gabe debata sendiri mengalehon hasangapon itu ibana. Abraham tidak perlu mencari ketenaran, Tuhan akan memberikannya secara cuma-cuma kepadanya. Dan apa toluhon debata menjadi hon Abraham gabe pasu-pasu tusu di bangso. Di debata suci Abraham pasu-pasu kuma nama masu-masuho jala patoro kuma nama buraiho. Aku akan memberkati orang yang memberkati kamu dan aku akan mengutuk orang yang mengutuk kamu. Sianondo dalam naga beda potan pasu-pasu suli bangsona adong di tanoon. Di guari do si Abraham bapa orang percaya atau amani halak na persea. Lapatanna suli do halak na punah persea song si Abraham tergoar mana sida peparan si Abraham. Jadi hita pe halak Batak Kristen tumpe hita peparan ni Raja Batak ale tergoar do hita peparan si Abraham. Peparan ala ni haperseaon dada alani mudar diperanakan karena iman bukan karena darah. Mulut aja di Galatia tolu ayat pito manginang di dok songonon. Asa boto hamuma akan hasian haperseaon ido anak nisi Abraham. Jadi kamu lihat bahwa mereka yang hidup dari iman, mereka itulah anak-anak Abraham. Di buku Rom di dok si Paulus do bangson asingi songo dakana disubaton atau ranting yang dicangkokkan. Tajah di Rom 10 sada ayat 16 tu 17 tidak songonon jala molo badia urakna badia manang akadakana tutu de baratingna dirapikon asaho tersubat tusi ate pe haujar karangan hiad doho gabi partohap doho diurat doho dimiyak ni haujarak hutai. Jikalau akar adalah kudus maka cabang-cabang juga kudus. Karena itu, apabila beberapa cabang telah dipatahkan dan kamu sebagai tunas liar telah dicangkokkan di antaranya dan turut mendapat bagian dalam akar pohon zaitun yang penuh getah. Sian ayaton tabereng ma hala Israel asli na memang benar-benar keturunan Abraham boiro ditulak debata, dirapikot debata sian bonana. Molo memang dang layak, apalagi mahita halak naros yet durun Israel manginang. Nah si pasaton di jamita adong dua di zona manginang na parjolo debata na marsakap paluaho jolma siat dosa. Dipilih debata si Abraham doho keluargana gabi parhitean haluaon tu saluh jolma gabi sada bukti mau taringot tu komitmen ni debata tu jolma. Nah so jadi pasabon na hita mago nah so jadi tadi konon na hita tumpe mula kula mardosa jolma ido pa ibana. Alai tumpe songoni dang sude jolma malua manang sahat tu surgo. Sekalipun Allah menginginkan semua manusia untuk selamat, tapi tidak semua orang memilih jalan keselamatan yang telah disediakan oleh Allah. Ai debata parholong do Jehovah lapatanna dang paksaonna jolmai manghiutol lomoni rohana sekalipun keinginan Tuhan itu baik untuk manusia. Jadi naing do debata selamat sudah jolmai ale molohita do menentu dang nau selamat kita baterserah. Tuhan tidak akan memaksa. Alan ini tatangihon mapa jawona unang tudali bana asa tarpilih tita gabi partohap di haluaon nasian debata. Dang alani godang ni naringgan nang taulat ubahina dipilih debata hita alai alana tatangihon do ibana alana hauduhota ro tu ibana alani haporsiat to ido ubahin nama lua hita. Napadua ho namanginang berkat adalah tanggung jawab. Songo topik ni minggu tersadarion di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Diberkati agar menjadi berkat. Pasu-pasu na dipasa debata tu hita ndada ala na layak kita majalosa. Jala dang gabi masot di hita pasu-pasui. Ala ikon mabaur doi. Jala gabi tugas tado muse pasahaton pasu-pasui tu dongat jolma asa dohot nasida malua jala gabi partohap di harajaon surgoi. Dipilih debata pe keluarga si Abraham gabe perhitean pasu-pasuna ndada ala nasoholong rohana mida keluarga na asing. Alai ala takas di boto debata na taudo Abraham mangulahu tanggung jawab naung di pasaan na tuibana. Hita pe manginang ikon masong si Abraham. Salhut akan adenggan nong tajalo si debata ikon boy doi gabe dalan pasu-pasu tu jolman asing. Dilihat debata tu hita ha sehaton habisuhon huaso dot arta.
Ikon boy do tabaheni gabe dalatta Allah mangurupi dongat tanah asing. Segala kebaikan yang telah kita terima dari Tuhan harus bisa menjadi sumber kebahagiaan juga bagi orang lain. Itu makanya di guari kita panondang di Portibion. Inna Yesus, kamu adalah terang dunia. Ikon tarida do hasanga pun di bata marhiti-hiti parangina dengan dot pambahinota tudong atta jolma asal siat pambahinotai gabe dipuji jolma ma gorni di bata jala unang sampai disalahgunahon pasu-pasu nasi di bata gabe dibah dalanna laho mengejar puji-pujian pribadi manang gabe dalanna pagijak kodirina adong do konsekuensi untuk setiap pelanggaran na taula di nguluta. Tabereng mamanginang di paso-paso di batado tu si Simpson hagogo na so adong tudusan na tu salu jolma. Tujuan na asa dipakai iba na do gugunai laho paluahon bangsa Israel sian gonggoman di bangsa Palestin. Ape gabe tu kepentingan pribadi do dipakai iba na gugunai lala maibana di urusan asmara, urusan percintaan do tak perempuan, ujung na diucap di batama pasu-pasunai sian si Simpson las mago magugunai gabe ditakop pala Palestin maibana. Songon si Salomo habisu hondo roha pangatusion na dipasa di bata tu ibana gabe dibahin ibana do dalanna laho pagudang-gudang jolmana memperbanyak istri. Karunia Tuhan berupa kebijaksanaan dan hikmat yang luar biasa malah dipakai oleh Salomo untuk memperbanyak istri dan selir. Ujungna diri pasod di bata maharajon nai dung mate ibana. Alania manginang ta pangido matu di bata asa dipargogoi jala diajari di bata hita lao pasau tu sekap na di Portibion. Gabe dalan habaoran ni pasu-pasuna hita tu jolmana asing. Amin. Ima jona bui hubagi kami. Mudah-mudahan maon bui mangurupi kadongan di nalau paradehon jamita tuar minggu. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.